Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца дахьаш вайн гуш берг Шелара коьртан некъ дӀа чу богӀуш ду. Некъ бу вайн гуш ерг, хӀара гӀазотан кешнаш. ТӀаккха хӀокхунна шен истори ю. Вайн ма-хаъара, тӀаккха Нохчийчуьра къаьмнаш тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, Ӏер-дахар гӀоле хир ю аьлла хеттачу хенахь, къизалла хӀоттош паччахь зама дӀайоьдуш хилла. Оцу муьрехь 50-чу шерашкахь, ткъесналгӀа оьмарехь. ТӀаккха Дала къайле тайра цунна, цуьнан Кунта-Хьаьжа Киши. Далла Ӏамал еш. ТӀаккха тӀемаш болу зама. Иза билгалйоккхуш ду. Вер-ваккхар дика дац. Шен гонаха хӀуманаш гулбина. ТӀаккха Нохчийчохь динца агӀо болх дӀаболийна, гӀараваьлла паччахь заманахь цхьацца болу кегий, баккхий молланаш реза а боцуш, и молланаш вайн ма-хаъара, хьенан политика лелош бу вайна хууш ду, делахь. Болх дӀабоьдуш хилла-кх вай Нохчийчохь. ТӀаккха зуькар дар, къадири тӀарикъат, важа тӀарикъат, накъшбанди тӀарикъат санна, шордина даржош ду, болх дӀакхоьхьучу хенахь. Дала къайле тайла Кунта-Хьаьжин, Кишин гонаха гулбелла дукха адам хилла. 18-чу январехь, 1864-чу шарахь. Зуькар деш болу массо а Нохчийчуьра дуьйна. Хьагулбелла хилла, бахьана хӀун хилла? Оцу юьхьа дуьйна. Паччахь Ӏедало шайн къизалла гойтуш, Кунта-Хьаьжи а, цунна уллехь болу наибаш, викилш а, тӀаккха цуьнан ваша Мовсар а, Ӏабдусалам Карнай а, ТӀалиб а, иштта кхин болуш. Уьш догӀу Россин гена губернишка догӀу кире а балийна, тешнабехк а бина, дӀабигна. ТӀаккха Ростов гӀала йолчу агӀо, цигахь хӀинций-хӀинций паргӀат богӀу бохуш адам хьийзачу хенахь, дӀахьаьжчу хенахь уьш догӀу кхидӀа а Новочеркасске, тӀаккха цигара дӀа Устюжа гӀала, Новгородский губернехь йолу, цига оцу агӀора дӀабигна, хӀинций-хӀинций догӀу хьало, хьан хоьцу паргӀат боху бохуш, харцонаш еш лелла. Ца хилла. Юьхьанца гербачигахь, тӀаккха Шелахь юха адам гулдала доладелла. А гулдала бахьана вайна дуьххьара вай ма-аллара, Кунта-Хьажи а, цунна гондахьа берш а паччахь къизаллица тешнабехк ца хиларна, уьш дӀа а лецна, дӀабахар бахьана долуш. ХӀокху Шела йистехь паччахьан гарнизон а хилла, эскар тӀе оьзда а хилла, массанхьара а, тӀаккха дукха адам гулделла хир ду Нохчийчуьра, аренашкара, Нохчийн махкара, лаьмнашкара Киши-Хьаьжин мурдаш тобанашкахь дӀа тӀегӀерташ, хьан тӀеюхуш хилла. Вайна ма-хаъара, лакхара лаамаллера охьадогӀуш басахий ду. Оцу беса йистехь ламазаш карла а дохуш, тӀаккха шайгахь долу, кхуссуш долу герз, кхуссуш долу герз охьа а диллина, тоьпаш хилла а хир ду, тапчанаш а хир ю, еккъа шаьлтанашца гӀазот кхайкхийна. Паччахь тӀететтина долу герз тӀе а лаьцна, яккхий тоьпаш тӀе а ерзийна, лаьтташ долу эскарна тӀебахана, тӀехахкабелла. Зуькарца ла илаха иллаллахӀ бохуш. Цара тешнабехк ца дойла, тӀе герз диттина, дукха адам хӀаллакдина, тайп-тайпана терахьаш ду уьш, кхелхина, хӀаллакбина олуш. ТӀаккха цигахь божарий а хилла, кӀеззиг зударий а хилла. 164 билгалваьлла ву цкъачунна юьхьанца. ТӀаккха тӀехь кхийолу хан ю, цхьацца долу терахьаш 8 зуда ю олуш ду, делахь а дуьйна, цара къизалла гайтина-кх дуьйна. Юха тӀедетташ долу герзана адам духадала деза, тӀаккха и гӀазотехь кхелхина, кхелхинарш дуьйна, церан дакъий хьаэца пурба а ца делла, хьа а ца оьцуьйтуш, иштта къизалла гойтуш. И болх хӀоттийна. ХӀинца со дӀа иштта хьежа а еш дуьйна, шуна гайта гӀерташ ву хӀара гӀазотан кешнаш, кхузахь чарташ дӀабоьхкина. Цхьа хан зама яьлча, тӀаккха дӀабохкар а нисделла, тӀаккха дуккха а хан юкъавелла оцунна. ХӀара ширделла, тишделла чарташ ду. цхьаттанна тӀехь йоза къаьсташ ду, цхьаттанна тӀехь къаьсташ дац. ТӀаккха хӀокху черташца хӀокху гӀазотан кешнашкахь долу кхара гойту массо а заманахь халкъ хала чохь хилар а, гӀаттамаш хуьлуш дуьйна харцонна дуьхьало еш гӀазотехь кхелхаш хилар а, бакъо лоьхуш, бусалба дин даржош лелла хилар а. Кхин цхьа ала а луур ду, бакъдерг дийцича долу. Иштта юкъерчу кетехь и цӀераш яха а, цхьанхьа яздина-м хир ду, делахь цӀерачунна тӀе ца кхиъна со. Иштта нохчийн махкахь лакхахь олу кхунна Веданан район, Нажи-Юртан район, иштта ярташкахь хӀинца Веданан район, масала, Веданан кӀошт масал далур ду вай. Цигахь дуьйна ярташкара а хилла кхузахь. ТӀаккха цхьаберш Шелахь Ӏаш болуш, вуьшта дӀа а, схьа а дуьйна боьлхуш, гергарло лелош а. ТӀаккха Тевзанара а цхьаъ билгалваьлла ву. Оцу заманахь